Kita tahu Aceh mendapatkan dana otsus yang tidak sedikit, yang itu juga diirikan oleh provinsi yang lain. Saya tadi tanya ke Pak Gubernur, berapa dana otsus kita? 8 triliun untuk tahun ini. Betul, Pak Gub? 8 triliun. Plus APBD 9 triliun, berarti 17 triliun. Dan tentu saja APBD di kabupaten dan kota yang ada di Provinsi Aceh ini. Dana otonomi khusus tahun anggaran 2018 yang dikelola Aceh untuk kabupaten kota di Provinsi Aceh sebesar 8 triliun yang seharusnya menjadi hak masyarakat Aceh, justru KPK menemukan indikasi bagaimana dana tersebut menjadi bancakan dan dinikmati oleh sebagian oknum. Aceh merupakan salah satu daerah yang karena dana otonomi khusus yang dikelolanya menjadi salah satu prioritas pendampingan yang dilakukan oleh KPK dalam upaya pencegahan terhadap tindak pidana korupsi. Hal ini dilakukan melalui perbaikan-perbaikan tata kelola pemerintahan. Magé tanyoe peue hak bicara uroe nyoe, tapi roh tabicara uroe nyoe. Betul. Karena tanyoe ka beungèh teuh. Betul ya, Bu, betul. Sayang that ureueng gampông dak geudeuk inoe, ya Allah ya Tuhanku. Meunyo lagèe-lagèe nyoe pemerintah beureuet bala watèe keudéh. Amin. Amin. Peue tapeutreun nyoe, teuh peue geutreun keudroe? Lôn nan sakét, kupeugah seudeh that-that lôn tangieng, seudeh lôn tangieng rakyat uroe nyoe. Jadi pemimpin tanyoe hana urat malèe lé, hana ikiban malèe. Hana ikiban malèe. Padahai rakyat gèt that seungsara inoe. Ngon deuk-deuk troe, ha. Tapi dibiarkan meunan. Seudeh ya. Meunyo neungieng keu rakyat, ayah seudeh that. Sabab tanyoe sebagai rakyat, no, rakyat kecil. Bahkan duknoe lôn nyang paleng kecil di gampông uroe nyoe, mantong geujak mohon gak lakèe bak lôn, peue kubi di lôn uroe nyoe. Teuma duek bak awak nyoe hana jiteumiké lagèe nyan. Hana, bahkan hana jitreun u lapangan, jigieng di lapangan uroe nyoe. Kiban ka uroe nyoe seungsara rakyat, kiban ka deuk rakyat uroe nyoe. Awak nyoe pejabat-pejabat nyang na pike cit keuluwarga droe. Ngon ka cré ngon inong, ka bèk cré ngon inong, dum ladôm lakoe hana woe lé, pakon hana peue-peue lé, dum nan seudeh ka. Nyang rumoh sewa hana payah peugah lé. Tapi uroe nyoe peue nyang jipike uroe nyoe rakyat? Ham deh nyoe deungon jifokuskan kiban cara rakyat bèk deuk. Ya, betul. Ya, Bu. Peue nyang akan tapeugah uroe nyoe? Keu ya ambo-ambo pèng rakyat. Peue akan jimusyawarah uroe nyoe, leubeh-leubeh uroe nyoe pemerintah geuduek geumusyawarah ataupun geusurati keudéh bak presiden, bak pusat keudéh. Nyoe rakyat kamoe beutôi-beutôi meubutuhkan peue nyang akan geubi. Uroe nyoe tayue duek gak di rumoh, teurau buet ka lok gong nyoe, lok gong kabeh, lok gong, lok gong ureueng di rumoh inan dum. Kabeh deuk. Ilôn ka seudeh ku. Oh, itu, gapu dui teubiet. Kiban han seudeh tanyoe inoe. Sabab tanyoe ureueng peurasa lam masyarakat, ureueng udeb lam masyarakat. Betul, ya, Bu. Awak nyoe iduek beureuneupeu, jiduek uroe nyoe lam istana. Ya, Bu. Jiduek paleng-paleng uroe nyoe jiduek dalam perumnas droe. Ya. Silingka perumnas nyan tika ureueng kaya aja peugah teuk sejahtera udeb. Pejabat iduek rumoh dinas. Gaji bayeue. Péng dapu na péng, bloe minyeuk na péng, moto tanggong, gaji na, tunjangan rumah tangga na, listrik rumoh bayeue negara, ma peususah. Cuma rakyat kiban inoe. Rakyat peue hidup peubuet. Nyang keu meudah peugah pemerintah nyang keu nyan. Ureueng meukat hana tho bloe ie, ureueng meukat kupi hana tho bloe jép lé kupi, ureueng meukat bu hana lagot bu. Oh nyan na tamukat, na tapula campli-campli, yum campli 5.000 sikilo. Patah takue-takue taba u peukam tu péng 30.000. Meukeubang gari nyang teuh. Duek nan ka uroe nyoe ka meusupet rakyat uroe nyoe. Kiban uroe nyoe di teumike uroe nyan.